246 volts, corriente alterna AC. Pues, ¿qué creen que pasó? Esta terminal de aquí arriba se barrió. Entonces, como tal, ahorita lo vamos a dejar en standby. Vamos a conectar solo el otro en lo que trabajamos con este. Vamos a cambiar esta tablilla. Espero que la vendan suelta para que podamos seguir con la instalación. Vamos a ver la cuerda barrida. Esta es la pieza que necesitamos cambiar. Ya llegó la pieza que hacía falta, ya se la cambiaron, la está terminando de colocar. Se compró nuevo y ya nada más se puso la pieza.